Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Oinno jomaator zin ARSA sára, oinno jomaator zin ekkán support, yián temon nái. Millotor nozorottún beci age geri giyé goi. Waja tará zug zug dóri, beci bosór dóri tonzim goijjé. Ar raza hozorot ókkole mili no fare, yá mozbutir sáte ham gorí no fare. Yá ekzon duizone goríbolla sá, bakigún fissá da. Ar otóba tará óindilla dolbol loiyóre zominor bútore zaiyóre direct jan donor zinis ziyán asé, zinis yián jari sari no gore. Kuwotor sinta, endilla gorí gorí boi táikke. Tobe alhamdulillah, ARSA lari loi lamiyóre, aijja eddur kuwot zuraiyé ze, yahá tok ke zug ke zug, bosór ke bosór, buddí zugor mani yá Mog bagir loiyóre tará zuddó salai zai faribó. Tobe arekkán hotá, arek clip-ot zaiyum, Buddhist government-or ki plan asé? Filhal obostát Buddhist government-or bóbiccót ki plan? Ar bála no lage, yá hotábattá fúnte osubidá ba gura zaga clip no fúniyo moto uddó ar ki. Zarattún bála la fúniba, yá añár dara zodi onor knowledge-ot kissú ezafa dóile, bare dóile, alhamdulillah. Yá onorattún añí kissú cíki fari dóile, alhamdulillah, añí ehóno satro, añí onorattún cíki de. Cíki cíki kissú onorare aziri didde. To ehón Buddhist government-or ziyán ekkán bóbiccót, ziyán ekkán tarar plan, yián óiye de, Rohingyar ze honó group-ore tará hañsé loi zaiyóre bibinno dóronor sohozugita gorí tará ekzonore di arekzon hótom goráibo, ekzon di arekzon hótom goráibo, endilla ekkán sinta asé. Bicécoto bábe filhal obostát Buddhist government-or ziyán ekkán sinta, yián óiye de Mog bagi hoó de ibáre Arkan State-ottu hótom gorón. Faredde óile ki tará jet biman loi bibinno side-ottu tará marer. Ar Rohingyare yó tole tole tará beci sohozugita wagaira goríbolla endilla ekkán saiyé, zodiyo genocider, zodiyo genocider, Buddhist government genocider. Kiyá Ngaka Kangan moidde Rohingyar bibinno group tará ere sobdon diyóre giyé de onora hoi faro. Buddhist government-o bibinno side-ottu ostro sostro diyóre tarare endilla help wagaira goijjé de, ino hoi faro onora. Biyagune zano. Biyagune fúinno yó, onora hóbora hóbor faiyó. Waja óiye de, Mog bagi hótom gorí baade Rohingyare honó sohoze dec dibo de endilla no. Rohingyar loi final kéla kélaibolla Buddhist government-or plan. Iín zin Mog bagir loiyóre soler. Ibá ek zuddó, ibá ek jihad. Rohingya Mog bagire maribo, Mog bagi Rohingyare maribo. Ar arek side-ottu Buddhist government-o dode Mog bagire maribo. Tóile Rohingyar gura gura jamaat zin asé, ei jamaat uni Mog bagi target goribo. Céce final kéla Rohingyare loi kélaibo. Sohoze Arkan State eri dibolla endilla plan itarattún nai. Hattún? Buddhist government-ottún. Tóile asole Rohingyattúno bórpur kamiyab ói fare de endilla gori muzayyanor sáte aró beci kuwot cókti loi, iman amol loi, fakapokto ói, moidanor moidde mozbutir sáte tiya foribo. Samne ziba jong Mog bagi, Allah cahe incállah, Allar elomot asé dile hámaká Mog bagi hótom óibo. Tobe er fore ziba zuddó ya jihad Buddhist government loi, iba beci boyaboho óibo. Kiyá? Buddhist government uottún helicopter loi maribo, jet biman loi maribo, e side-ottu maribo, o side-ottu maribo, Rohingyattú zinis in biyaginore hótom goribolla, ya mukabela goribolla, endilla beca beci kuwotor dorhar. Alhamdulillah, ehóno zeddur kuwot óiye ARSA jamaatottu Allar fozol, alhamdulillah. In tara hono gasottu siri nuane, ya oinno honikkattu hono nuane. Illa Buddhist government target gori za faiye, ya bibinno side-ottun ze hono koucole itara zinis hasil goijje, zeddur gori faijje, alhamdulillah. To mumikka onorattun otolla endilla bórpur hemayot gora foribo Rohingyar munozzom ziba ARSA tonzim asé ibare. Ar oinno group zun asé, ARA, Mahaz, be ar nam loile onorattu bazu kintu guccuri, guccuri bar hotá, guccuri bar to howa forer, kintu border side biyagune za fottekor ator moidde hatiyar ói giyé. Etolla bái bái milibolla, ek bái arek bái loi kuwote muhabbote fai zaibolla hotá in howa foribo, tui no hoile binno hotá. Ar zarattún háraf lage clip bilkul no funiba, kiyonki funile tuáñrttú háraf laibo, tóile tuñí tuáñr knowledge mote solo, ARSA jamaatore bórpur hemayot goro, ARSA jamaatore mal jan diyore support goro, kuwot war goro, kiyonki final kéla Borma kélaibo, hámaká kélaibo. Hotá kúb kiyal goro. To ehón zodi Borma hono ek somoy sulat aiyé dóito gile ze state tuáñrar andare táibo, tuáñrar netritto solibo, only Arkan ziyán asé yían añár matá hát tákibo, kómota tuáñrar solibo. Endilla tendilla goi zodi hono dóronor ek sulat aiyé dóite gile fore zaire yían binno hotá. Tobe final kéla Rohingyar loi kélaibo Buddhist government. Zinis yían onorattú dóri raká foribo. Etolla Bormar plan ibá. Ítara honodin sóhoze Arkan state yían eri dibolla no saibo. Zendilla Mogbagi Arkan state or bibinno area elaka dohól goríyore tara ek kómotar mosnodot boibolla sar, Buddhist government o sóhoze zinis yían óito no dibo, ziyánor harone ítara zed loi bibinno side ottún tara marer, uottún nisottún zebabe farer. Hotá no buzón? In fotro fotrika táiyer, media t onora dekór. Te in hótom gorónor fore céc kéla Rohingyar loi kélaibo. Etolla Rohingyattún din bodin mozbut ówa foribo. Hotá no buzó, Rohingyar mastoror dorhar, injiniyaror dorhar, ulamar dorhar, muftir dorhar, muhaddesor dorhar, tarfore nojuwanor dorhar, taleb tuluba, tujjaror dorhar, beca beci fandor dorhar, ar endilla dami dami ostro sostror dorhar, teknolojir dorhar, zinis in beggín onora bibinno decot asó de bái bondú zara, onora unity gorí sobbondi óiyore ei mali bajetore din bodin onora baraiyore ei zinis yíanolla onorattún toiyari cúru gorí diya foribo ebong toiyari gorór, alhamdulillah. Te acá gorí buzí faijjó, muktasar babe eddur hoilam, hoito lamba gorí hoile aró bout dhoilla gorí hoi faittam, eddur no hoir. Allah subhanahu wa taala onorare bála rakók. Aziya bout hotá hoi félaiyi, bout báiyainde dilot hocto hoiye de no táibo, maf zuf gorí diba. Añí sob somoi norom tákibolla sai, kiyónki duniya yíanot honodin añára no basiyum, beggún mori zaiyum, hono manúic basiyo no fare, basibo diyo nai. Beggún manúic moroncil. Etolla ek bái arek báire maf zuf goríyore mumikká age boro. Hánde hán milai, át át milai. Zate buk zada uti ducmoni no fan. Kiyónki añára onorar ek sopno ziyán asé, mozlum hókor malik ók, zalem mitok, mozlum hókor malik ók, zalem mitok, endilla ekkán ze tomanna acá asé, yían zodi fura gora forot dóite gile, bilkul onorattú ekzon arekzon loi izzot ehteramে pec zon sára bikolpo rasta nai. Taala dóribolla tuwai fan hoza. Uaja border side point zin asé, zatayator point in Rohingya nojuwan ólor Rohingyar átot nai de etolla. Ar Rohingya Arkan state or sopno loi ze ekkán ham gorer, inor zatayator moidde beca beci bada bondokota Mog bagiye gorer. Kene onora ere kissú video deikko, ARM Ahasar asé, tara kissú hamla, zodi onora baz báin de guccú ure ARM nam kalor, Mahazor nam kalor, cúdu Arasar nam no loiba. En hoddé óile onora hotát asó, búlot asó. Border side in seri mikká Rohingya ólor átot ehón luwa lonkor. Etolla ek bái arek báiyore Allah no goruk, targetor nicana no banok. Ukhuwot muhabbote pec aiyó. Arekkán óiye de zin cong óiye, ze 13 tarik 12 mac 2025-ot, onora mul video ere social media t itara no aniyo no diyo. Ei zaga zaga kissú kissú point system e system e diye de, inor kissú video wagaira haddo agi. To mul jong juddo zin asé, inor video ere social media no aniyo. Hoto munasib buzile hozorot óle dibo. To onora Rohingya juwan ólore utsaho goro aró beci. Átiyar átottú félai de den no goijjo. Aró tuaiyóre dóri loiyóre Mog bagi duñra di. Ze duñraiyóre Mog bagi hótom gore de, endilla jozba to. Yián lab óibo. Tóile macállah, bohú bái bondú ól loi zaga ba zaga telifone rati óite bohú hotábattá óiye, halot ki guzorer, ki ki wajá. To in bibinno saidot añára hóbora hóbor eibabe collect gorí táki. Muhábbot gore bibinno saidot bibinno báiyain diye. Te aijja ki social media kissú gorom óiye de dehá zar. Te ehón to thánda asé, eilla macállah. To maze maze ekkána gorom, gorma gormi ó. Ine sobor gora fore, besobori óile somosya. Allah pak tamam bái bondú ólore bála rakók. Mog bagi aijja zaga ba zaga háiddo, zebábe gorí tará collect gorér Uttor Arkanot, zinis inottún bilkúl Mog bagire ze honó koucóle in bondó gorón, Rohingya juwan ólor mehénot ar onorattúno mehénot yíanor fúañre cámil on dorhar. Ar onorar juwan ól solafira gorédde, tarár solafirar moidde beca beci bazá bondokota gorédde terrorist Mog bagi. Aijja ekkán clip fúinni honó uggwá gurufot ze Yasinore Mog bagittú loibolla 30 zon na hozon na 60 zone 30 zon ziyata Mog bagi diyóre bodoli bolla endilla goríyore tarare ofar goijjíl Arasar báiyainde. Kintu Mog hoóde íba Mog. Moge hoóde añárattú Mog homedde nái baredde. Ki buzíla? Íba endilla uggwá bistor háraf zat. Ítarar hotá óiye de 200 zon Mog mori zogói, tor Rohingyar honikiyó target gorí no fai, íba mari felaiyum hoóde. Hotá no buzó. Ítarattún Mogottú ehón Mogor zanor muhabbot no lager. Ki lager hoóde ítara? Arkan añárattú lager hoóde. Otoso hókdar Rohingya. Etolla bukzo kinattún fak saf ó. Tamam bái bondú ól. Rohingyar ze honó fordo bosór uggwá aslaha loiyóre, uggwá luwa loiyóre zodi honó ekkanti, duizone zodi honó ekkanti uggwá Mog maijjé de óile, yián kúci zahér gorón dorhar. Kiyólla Mog bagi zun hátiyar guruf, ei terrorist sontrasi zun asé, onor bútore honó dóronor manobota insaniyot nái. Tolla ei border side ín Rohingyar nojuwan ólor átot tákon beca beci dorhari. Agor zodi tuáñttú Arkan state or cópno nizor hók luwa foredde ba cópno yián fura gora foredde, háb fura gora foredde en óile. Tolla kiyá tuáñr fuasar zatayot, tuáñrar bái bondú ólor, tuáñrar nojuwan ólor hána fina óite cúru gorí tamam otor zinis. Aijja endilla border side or zin solasol asé, prai zagar moidde Mog bagi zaga zaga zindi faijje ambush boiyóre tará raziya duñrar. Ar zindi farer inti zaga bo zaga main wagaira fit goríyore, zan hóti goríbolla endilla goríyore tará mehénot gorér. Sontrasi terrorist Mog bagi. Te etolla onora tamam báiyain fottekolla dua goró. Ekta tará miluk. Ar onora biyagunor ekkán lecture táke ki? Clip lamba no hono. Ene to prai somoi clip lamba ói zagói. Lecture táke ekkán ki? Hóde ekkán, ekkán, ek óibolla honó uggwá plan óile, tarfor abar fet hoñri cúru óibo. Ekkán dhakka maramari, inte te beça, in hodún beça niki? Ei sói, ei zinis inottú bari aá foribo. Hozorot ól, onorar tamanna asé kintu. Ki? Hóde in mozbutir sáte gora foribo. Honó ekkán de hoitte fan laile, bakigun no uddo za. Bas, aita dua. Kengoror hono hobo. Yá ze ekkán ukhuwot muhabbote pet ze beçá ekkán torika loiyóre, tamam báiyaindor bútore alhamdulillah, bucca modor ek juwani aiccé. Yá onora social media zara báfa sinta goror, onora ki hor? Hen hoito, in ói no faribo, yián ói faribolla to tuáñr mehénot asíl, tuáñr lecture asíl. Fissá no zaiyó, bam tanatani no diyó. Mog bagi honikiyar hái keno? Ze hono koucole añárar báiyain zomok, milok, somporkore barok, Arkan state or azadilla biyagunor dorhar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.